Şimdi burada, Mevlana'ya gelmek istiyorum. Mevlana Celaleddin Rumi'de oynadın. Hayatını aslında konu alan diyelim. Ben buradaki süreci sormayacağım. Sadece Konya'daydınız zaten, Hı değil mi? hı. Onu biliyorum. Konya'nın garip bir enerjisi var bence bu anlamda. Burada insan olarak ve oyuncu olarak hayatında ne değişti? Çok şey değişti. Eminim, o yüzden soruyorum. Çünkü Çok şey değişti. ben hayatıma Mesnevi girdikten sonra ne olduğumu ve ne olmadığımı çok daha başka bir yerden görebildim. Siz aylarca orada kaldınız ve Mevlana Celaleddin Rumi'nin hayatını canlandırdığınız bir işin içinde çok derine gittiniz. Oradan aynı dönmüş olamazsınız. Mümkün değil ve tam 9 ay sürdü. Evet, 9 ay sonunda ben başka bir yoldaydım evet. ve bunu da şeyde anlamıştım. Tam pandemi zamanı. Ben de meczup oynuyorum. Biraz da şanslıyım çünkü benim sahnelerim çok ağır değil. Ha. Ben geliyorum, 2 cümle söylüyorum. Bülent abi, Mevlana bana bakıyor falan. Böyle birbirimize şifa alıyoruz. Hatta güzel Bülent sahneler. İnal, ona da buradan sevgilerimizi yollayalım. O Selamlar dönem Bülent onunla da abimize. biraz konuşmuştum. Çok etkilendiğini söylemişti bana da. Eee, Hatta, işte, oğlu şey diyor, Alaaddin, "Aman," diyor, "baba meczuptur," diyor. "Boş ver," diyor falan. "Olur mu?" diyor. "O benden daha yakın," diyor, "kaynağa." Ve böyle hep böyle çok anlamlı sahnelerimiz vardı. Benim yolculuğum biraz şeyde başladı. Şems-i Tebrizi'nin türbesinde, Of. türbedarı Bünyamin amca vardır. Hâlâ da görüşürüz. 21 yıl boyunca elektrikli bir bisikletle evi ve Şems-i Tebrizi arasında mekik dokuyan, tatili olmayan. "Bünyamin amca tatil yapmıyor musun?" diyordum. "Onu kime bırakacağım ki?" derdi. "Onu Ha. kimseye bırakamam." derdi. Hep böyle, hayatımda çok güzel dokunuşları vardır. Çok uzatmadan güzel bir şeyle bitireyim burayı. Şems-i Tebrizi'yi bulamadık ama 9. bölümde de girmesi lazım. Ha. 9'daki bu arada mesajlar. 9 ay Hakikaten çalıştık. 9 ay 9. bölüm. 9. bölüm Şems-i Tebrizi giriyor. Bir sürü oyuncuyla Zoom'lar yapıldı. Bir sürü oyuncunun yazdığına gidildi. Bilmem kim geliyormuş, şu geliyormuş, Şems-i Tebrizi bu mu ama şu da diyorlar. Bir sürü ihtimal falan filan. Sonra bir arkadaşımız geldi, kostümünü verdiler. Kötü oyuncu olduğundan değil ama herkeste de şöyle bir vibe var yani. Ay, yani yanlış şey, bu yanlış kast, bu olmaması lazım. Arkadaşımız da çok iyi oyuncu ama bu zatların da tasarruf hakkı vardır. Bir yerden bu Allah Allah falan. Eve geldim. Eski eşim dedi, "Sen niye kafayı bu kadar takıyorsun ya? Sen meczup oynuyorsun. Sana ne Şemsi kim oynuyorsa," dedim. "Cık, öyle deme," dedim. "Bu hakların tasarruf hakkı vardır bu zatların," dedim falan. Bir geldim Konya'ya, bir girdim otele. Bir baktım 15. katta Mehmet Ali Nuroğlu. Avurtlar çökmüş, zayıflamış. O da zor bir dönemden geçiyordu hayatında. Başka bir oyuncu konuşuluyordu. Onun kostümü verildi. Her şey senaryosu verildi. Plato gezdirildi. O isim olacakken ben bir geldim Mehmet Ali Nuroğlu kalktı şöyle bir bana baktı. "Mert ne haber?" dedi. Böyle bir sarıldık falan filan. Dedim "Çok sevindim Mehmet Ali senin olmana," dedim. "Eyvallah," dedi, "yani evde oturuyordum," dedi. "Bir ihtiyaç vardı. Böyle bir nefes aldım," dedi. "Sonra," dedi, "menajerim," dedi, "mesaj attı," dedi. "Gel zaman git zaman sohbet ediyoruz, konuşuyoruz." O da benim böyle Şems-i Tebrizi'ye, Bünyamin amcaya sık gittiğimi biliyor. "Ben," dedi, "yarın bir Bünyamin amcaya bir gideyim Şems-i Tebriz'e de," dedi, "bir konuşayım," dedi, "bir içimi dökeyim Mert," dedi. "Tamam," dedim, "Mehmet Ali," dedim. Akşam geldi bu, "Ne oldu?" dedim. "Ya," dedi, "gittim," dedi, "aç karnına gittim bir de," dedi. Bünyamin amca beni karşıladı, şöyle bir süzmüş, "Sen mi oynayacaksın?" demiş. Hani Tabii. yakıştıramam böyle bir şey Çünkü bir de yapmış. sahip çıkıyor meseleye çok. Hatta şey demiş, "Pek bir ufaksın ama," demiş. Neyse artık. Mehmet Ali dedi, "Girdim," dedi, "sırtımı verdim duvara," dedi. "Allah'ım," dedim, "bu iş çok büyüdü. Sen," demiş, "hani artık benim yüzümü kara çıkarma, bana da bir işaret ver, ben bu rolün altından kalkabilecek miyim?" Şöyle bir yarım saat Mert bir meditasyon yaptım, bir nefesimi topladım dedi, çıktım. Çıkar çıkmaz da bir tane meczup gelmiş karşısından. Demiş, "Bana para versene," demiş ya, "Şişt, bana biraz para versene." "Hayda," demiş Mehmet Ali, "bu da nereden çıktı şimdi," demiş, böyle kalkmış falan filan. "Eyvallah kardeşim," cebine sokuşturmuş. "Nerelisin sen, nerelisin?" falan yapmış. "Üf, Ankaralıyım," kardeşim yapmış. Ben de Konyalıyım. Yesene yesene," bir şeyler yapmış falan. Mehmet Ali bisküvisinden de aldım dedi, hadi böyle şey yapmasın diye. "Mert," dedi, "bir 10 adım attım atmadım arkadan böyle yaptı meczup," dedi. "Hani bu kadar kafaya takma ya. Aslan gibi yürek var sende, sen her şeyi başarırsın," demiş mesela. Bak yine Çok tüylerim iyi. diken diken oldu Bayılırım yani. ben bunlara O işte. yüzden Konya güzel şeylere sebep oldu. Çok. Çok güzel kapılar açmıştır yani benim hayatımda.
Hepinizin dönüştüğünü düşünmüştüm o projede olan Çok kısa bir herkesin. yerden bağlayayım hemen. Sana soru sordurmayacağım. Sorma, o hiç önemli, sohbet ediyoruz. Bir şeylerle uğraşıyorum hayatımda işte zor bir dönem gene falan filan. Mayıs başı mı? Nisan sonu Mayıs başı gibi. Bünyamin amcaya da 2022 yılından beri diyorum ki Bünyamin amca bu kulaklığı değiştirelim. Nasıl? Şu kulaklık dandirik yani bunu ben sana yenisini alacağım. İnşallah diyor beni eğiliyor bu. Aşkım. 3 yıl geçti en son ben Nisan sonu Mayıs başı Hıdrellez hatta. Bünyamin amca şunu bir değiştirelim tamam be dedi. Sana nasip olsun dedi. Ondan sonra gitti aldı kulaklığı falan. Gene ben böyle çok gergin bir toplantının içinde bir yerdeyken çat telefon geldi. Baktım Bünyamin amca yazıyor. Allah senden razı olsun dedi. Dedi gözünde dedi kulağında bir perde varsa kalksın inşallah dedi. İki cihanda da sırtın yere gelmesin dedi. Telefonu kapattım çat. Bütün sorunlar bir anda bir telefon geldi. O iş çözüldü, o iş çözüldü. Yani insanın bunca bilgisayar ve tank savar arasında, bunca teknoloji arasında, bunca Photoshop'un, makyajın Perdelerin içinde, arasında, değil mi? perdelerin arasında yaşa. İçindeki o cılız ama güçlü sesi duyabilmesi, Allah herkese idrak kudreti nasip etsin Evet, diyeyim yani. duymak ya. Duymak, kendini duymak, içini duymak. Çok önemli bir şey. Evet, ne güzel lafmış. Gözündeki kulağındaki perdeler kalksın. Galiba son zamanlarda duyduğum en güzel dua. Çünkü bazen biz kendi şeyimizi yaratıyoruz ya. Zaten gerçek bu. Ne kadar güzelmiş. Sevgiler buradan da. Bünyamin amcamıza. Bünyamin amca, ellerinden öperim. Ben de geleceğim seninle tanışmaya. Taktım şimdi kafaya bunu. Peki şimdi TT ve Masal şöyle önemli. Çünkü yapımcı olarak da işin içindesin. O zaman sen yapımcı ve başrol olarak işin içindeysen seni tanıdığım kadarıyla senaryosuna kadar karıştın. Oyuncu kadrosuna karıştın. Dekoruna karıştın. Karıştın da karıştın. Sen duramazsın çünkü öyle bir şeyde. Nasıl oldu bu? Biraz şeyi özlüyorsun tabii aktör olarak Sadece kahveni içerken. sözleşmemi yapıp kahvemi Yani içip Mert Bey set hazır denmesini. sahneye geldim çıktım. Gittim vinçler kuruldu mu, yemekte ne vardı, Oo. o oyuncu mutlu mu, onun bir karavanına bir gideyim bir edeyim falan evet. filan. Ama içimdeki bir şeyleri produce etme şeyini de birazcık yaşadığım için mutluyum. Yani Ya her yerinde olmak o işin. Bir de özellikle insanlarda Engin Altan Düz Yatan'da, Haldun Dormen'de, Can Kızıltuğ'da, Kerem Cem'de hani Fahriye Hanım'la işte tanıştık. Ama onlarda şu kadar bir hatırının olması ve hani sen oynuyorsan koşa koşa geliriz demeleri, Haldun Dormen'in gelmesi, setimizi Haldun Hoca çok mutluydu. şereflendirmesi. Buraya geldi anlattı. Çok keyfi yerindeydi orada olduğu için. Çok. Çok iyi hissetmişti. O yüzden Emrah Ertaş da çok büyük bir yetenektir. Emrah sadece bir senarist olarak değil, aynı zamanda da biliyorsunuz ki Emrah aynı zamanda bu Game of Thrones'a, Witcher'a kostüm veren bizim ilk onlara Troya kostümü onlar vermiştir satre kumaş olarak. Onların çocuklarıdır yani Emrah Aa. Ertaş. Ve şimdi kendi projesini yaptı. Maske diye de bir filmimiz vardı. Beraber yapmıştık. Hatta oradan tanıştığımız için hadi dedik böyle bir işe girelim. Ben çok sevdim konusunu. Bir ninenin kızına masal anlatırken bir anda kafasının gidip Alzheimer olup kalıp kızın gece yatarken Allah'ım ne olur ninem beni unutmasın deyip kapı açılıp gece bir rüyalar aleminde bir rüyalar alemine geçip orada Vikinglerin diyarında ben bayağı Alzheimer arıyorum ninemi kurtarmak için. Oradan prenseslerin diyarına, oradan Amazonların diyarına, oradan ormancıların diyarında. O Ya. yolculukta bir de hep istiyordum böyle Alaaddin'in cini gibi bir Johnny Depp, Mad Hatter, çılgın şapkacı gibi bir şey oynamak. Emrah da nasıl istiyorsan öyle yazacağım dedi. Şükür yani çok güzel bir iş oldu. Gişede değiliz tabii artık. 32 bin, 34 bin gişe yapmıştık 15 tatilde. İnsan bir yerden sonra şey istiyor, yani filmim insanlara ulaşsın da Evet. lütfen film izlensin. Bu Evet. tarafında oluyorsun. Evet. Şeyle uğraşamam. Kaç salon verdiler, ne oldu, o girdi, o çıktı, haksızlık ettiler artık. Oralar zaten Oldu normal olan yani bir de. biliyoruz ki çok iyi film salon bile bulamıyor. Tabii. Biliyoruz ki çok kötü film bütün salonlarda oynuyor. Ama yıllar geçince işte bak dönüyorsun yine Leon izliyorsun. Yine Esaretin Bedeli izliyorsun. O yüzden ben yıllar sonra Tete ve Masal'ın çok kült bir film olduğunu ve yani herkes için herkese değen bir film olacağını biliyorum. İster misin ikincisini yapmak? Tabii olur. Niye Ama istemeyeyim? tabii başka bir şey orada aşık olmazsan. Ben şimdi mesela buradan bir durdum yani. Sen git o müzikali durdur. Burada 2 kişilik oyuna
Gaza getiriyorum şu an ortaklarını Ortaklarımı farkındaysan. bir de ben orayı bağladım zannediyordum Ben şimdi. sizin yerinizde olsam hemen telefon açarım bu müzikal için Berçin baskıları. projeden seni çıkardık. Hayır çıkarmasınlar, baskı yapsınlar sana. Bir orta yol bulun. Çok keyifli çünkü. Gerçi tiyatro tatlı bir yere gelmedi mi pandemiden sonra, bir korkuyordum ben ama. Yok Çok güzel hala. oyunlar Evet, var. evet, evet. Biz mesela işte Eşyanın Tabiatı 4. oyunumuzu oynadık. Full insanlar dışarıda kaldı. Maşallah. Çok iyi bir şey bu. Ben bir de benim hayat mottom sorun yoksa sorun vardır olduğu için benim hep bir yerlere yetişmem gerekiyor Bak yani. ya, lafa bak, sorun yoksa sorun var. Tabii yani tatilde ayaklarımı uzattıysam 3. gün böyle olurum. Ben bunu hak edecek. Ne yaptım benim şu an yeni bir rol çalışıyor. Aa Bir şeyleri deli. yanlış yapıyorum olmam yani. Olmaz. İşkolikliğin üstüdür yani Burayı benimki. düzelt ama olmaz. Böyle hayat geçmez. Değil mi? Çalışmayı seviyorum yani. Tamam gene çalışacaksın da sorun yoksa sorun vardır cümlesini bir değiştirsek mi acaba? Sarımsaklasak Ne mı diyorduk? saklasak? İptal. Evet iptaller bir şeyler. Yani bunları yapmasak mı kendimize? Twitter'ın Instagram. İptal 3 kere. Hayır yani tabii ki bunlar şunlar Ters X bunlar. ters X. Öyle bir şey değil. Bence inanırsan cümle düzelir. Ya bunu ben mi Okey, anlatacağım tamam. sana? Tamam doğru. Ağzından çıkan her şey duadır. Evet. Doğru. İnanırsan olur. Okey. Sorun yoksa yoktur o zaman. Evet. Soruna gerek de yoktur. Hiç gerek yok. Üretmek çok tatlı bir şey ama üretmediğin zaman sorun vardır gibi bir şey kodlama kendine. Yani Okey. tatilde de üretebilirsin. Ayağını uzattığın sırada okumak da bir üretimdir. Öylece ufka bakmak da bir üretimdir. Üretimdir ya. Tatlıdır bunlar. Psikoloğuma gitmiyordum iyi geldi. Kişisel canım, gelişim bunları gibi bir hissettim. Evet konuşalım kişisel mı? gelişim Mümkün mü? başladı galiba. Lütfen. Evet. Ya gerçekten bunu sadece sana söylemiyorum yani. Oğlum sana söylüyorum, gelip sen Sesli anla. düşünüyoruz. Sesli düşünüyoruz yani. Üretmek, ben de senin gibi düşünüyordum. Bir şeyler üretmiyorsak tembel miyim? Buradan işte üretmiyorsan para gelmez mi? Daha ben sana bunu çoğaltabilirim ama öyle bir dünya yok yani. Bence bunu çok sonra öğrendim ama tadından yenmez bir şey. Hiçbir şey yapmadan durmak dünyanın en güzel üretimi. Çünkü en zoru. Evet. Ve hiçbir şey yapmadan durduğunda, o süre bittiğinde, yani tatil bittiğinde ve sen döndüğünde ürettiğin şey çok başka. Kuluçka gibi oluyor doğru Evet. söylüyorsun. Beyin çok cazibeli ve büyülü. Aktör stüdyonun eğitimidir bu biliyorsun. Biliyorum. Haftada 3 kere birer saat telefonlarını bile kapatıp öğrencilere sadece bir deniz kenarında parkta sadece durmayı. Telefonuna bakmak değil, bir şey okumak değil, şarkı söylemek değil. Sadece durun. Ben yapıyorum, zor ama Çok zor. 46'dan sonra yapmaya başladım. Çok iyi geldi. En son neye şükrettin? En son neye şükrettim? En son işte Eşyanın Tabiatına şükretmişimdir. Doğru bir hissiyat aldım ve iyi ki bu oyunu seçtim diye Bahar'a şükretmişimdir en son. İşlerine şükrettin. Hı hı. Peki. Çok kadınlı bir evde büyüdün. Tüm o kadınları gözünün önünde bulundurarak bir kadın isterse. Kadın isterse olabilir. Çünkü mesele hep öyledir ya. Evet. Biz hep erkekle alakalı zannederiz ama hayır. Kadın istediği hayvanlarda da öyledir yani. O seçer. Evet. Ve bunu da erkekler hiçbir zaman tam olarak anlamaz. Anladıkları zaman biraz yaşları geçmiş oluyor. Bir fotoğrafımızı çekiyorum ben. Bugüne dair bir şey yazmanı isterken aslında cümlemiz belli oldu. Canım Mert yine noktayı koydu. Ona gelen şifalı cümle hepimize iyi gelsin. Gözümüzdeki, kulağımızdaki, zihnimizdeki, beynimizdeki, gönlümüzdeki bütün perdeler insin. Hoşça kalın.